tungaanut avatangiisinut maanna naggataaq aallakaatissaqarput. Takusinnaavarsi tuninequtara. Tassa naasut panertitat pinnerluinnarput. Aamma suliaq imaannaanngeqaaq, tassa ukiup ingerlanerani Qunerseerussinngip katersorsimavai. Taakkulu maanna nivinngaatsersimavaat inuttaata nammineq aamma. Takusinnaavasi uku nivinngaatsersimasut saniatigut aamma qulinni aajuku kaaverusaarput immikkut suliat. Nassuiassagut taakku suunersut. Assersuutigalugu ikanngaanniit aallartikkutta. Tassa pilut, qajaasat, qivittup assai, pallerit, ukaliusat, uiffaat, ateqartinngisarput kalaallisut arktisk bynke, aamma alpetjernellike, sædeevighedsblomst. Taavalu nivingasut hedemelberis, taakku naasarput taamaallaat Kangerlussuup eqqaani, taamaattumik Sisimiormiut ateqartippaat, tassagooq taakku taasaramik iipiliaqqanik. Taavalu kakillarnat tungujortunik paarnartaqartut. Taamaalilluta tassa Qunerseerussinngip sanaavisa ilaat allatuulaartut eqqumiilaartut aamma pigilerpagut. Taavalu maannakkut uumasoq panertissimasarput takussavarput. Taanna siornatigut takutereernikuugaluarparput qangaatsiaq immaqa ukiut marluk matuma siornatigut. Kisianni maanna aggiunneqarsimammat trawlerimi qililukkami inuttut arlaannik taanna takutissavarput aajuna. Niui nallorsimammata nipitserlugit taamaalillugu inissippara. Taanna qallunaatut taaguuteqarpoq havedderkop, tassa imarsuup aasiaanik imaluunniit niutuanik taanna tassa taaguuserneqarsimavoq. Angisuupilussuanngortarput, una mikisuuvoq. Tassalu taamaattut assigiinngitsut imminut assingukannersinnaasut amerlasoorpassuupput nunatsinni aamma arlaqarlutik assigiinngitsut. Taava maanna ujaqqanut saassaagut. Ujaqqanullu saannginnitsinni siorna immiussiartoratta Danmarkimut, ujaqqanik immiussiartoratta. Oqarfigineqarluta tassa iseriartuinnarsinnaasugut ullaakkut Geologisk Museumimut iseriartorpugut, maannalu isiginnaalaariartigu taamanikkut aallarteriarnerput. Allanut. Den er klassiker, du. Ja, tassa ujaqqanik eqqartuisariaqartoq maannakkut takusinnaavarsi aajuna saqqarmioraara. Avanersuarmi Ivan Bohmip nassaaralugu silisimasaa. Tassa akaatinik tamakku taaneqartartut kvartsitsit. Tassa tamakku assigiinngitsut nassuiarniassagaanni imaannaanngitsukasiuvoq, nunatsinni geologit tungaatigut oqaatsit siornatigut atortarsimagisagut allatut ajornartumik kalaallisut nutsersinnaanngikkaangatsigit oqaatsit taakku atuutereersut atorlugit nassuiaaniartartussaassagatta. Maannakkullu periarfissaqalersimavugut, tassa atuagaq una takusinnaavarsi immaqa nuna angallavigisarput. Taama taaguuteqartoq saqqummeqqammerpoq imaluunniit ukioq manna saqqummersimavoq, taanna H.C. Petersenip Hans Christian Olsenillu allagaraat soorunami aamma allanik ikiorteqarlutik. Hans Christian, taanna atuagaq qanoq ilillugu isumassarsiaraasiuk? Tassa taanna atuagaq H.C. Petersenip isumassarsiarisimavaa taavalu naqititserniarlugu GGU-mut saaffiginnissimalluni. Taava taamani 80-ikkut ingerlaneranni uanga Ujaarsiummut atuarlunga GGU-p minngaanniit saaffiginneqarsimavunga taavalu aamma suleqataarusunnerlunga tassunga atuakkamut aperineqarsimallunga. Atuagaq taanna assigiinngitsorpaalussuarnik immikkoortortaqarpoq. Taamalu suliariniarnerani marluinnaallusi suliaraasi imaluunniit allanik soorlu geologinik ikiorteqarpisi? Tassami una atuagaq kalaallisuinnaq ila allagaagami taava uagut HC-lu taanna kisitta suliarisimavarput kisianni soorlu atuakkap aaqqissornera aammalu assilialersornera GGU-minngaanniit Ujaarsiunik assigiinngitsunillu ikiorteqarluta suliarisimavarput. Imaannaasimassanngeqaaq kalaallisuunngortinniarsarissallugit assigiinngitsut taaguuterpassuit piginngisagut, soorunami ilaannikkut taamaaliortarsimanngilasi? Tassami soorunami aamma soorlu ila inuit tamakkuninnga soqutigisaqartut allanik soorlu qallunaatut atuakkanik tuluttullu atuagaateqartarmata tamakkua taaguutit ila atornissaat aamma pingaartissimavarput kisianni aamma soorlu kalaallisut ujaqqanik taaguutigut aamma ilanngussimallugit. Soorlu taakku misissorutigit immikkoortui nunap nungujartornera tassani suna isumagaasiuk? Tassa tassani isumagineqarpoq imaluunniit eqqartorneqarpoq ila ukiorpassuarni nunatta imaluunniit nunarsuatta tassami nungujartornera assigiinngitsunik pissuseqarluni soorlu erngup neriuineranik imaluunniit isermik kigartuineranik allarpassuillu. Taavalu immikkoortorpassuit tamaasa taagornianngikkaluarlugit kisianni soorlu ujaqqanut ilisarsiniutit soorlu suuppat tamakku? Tassani ujaqqat soorlu assigiinngitsut atorlugit ilisariniarneqarsinnaagami soorlu manngissusaat, oqimaassusaat aammalu qalipaataat aammalu soorlu sequtserlugit qalipaataat aamma atorneqarsinnaallutik. Ujaqqat nunatsinni nassaarineqarsinnaasut soorunami tamakkerlugu allattorsimanavianngilasi? Tassa soorunami una uuma atuakkap siunertarigamigit soorlu inuinnaat aammalu immaqa atuarfinni atuartut ujaqqanut tunngasunik imaluunniit pinngortitamut tunngasunik ilisaritissallugit taava atuagaq aamma annertuallaaqunagu tassami nalinginnaanerusut ilanngussimavagut. Taava tassani oqaatigisinnaavarput soorlu una immaqa saqqummersilaartugaluarukku qupperneq una. Taava assiliartaqarpoq, taava ataatungaani immikkut eqqartorneqarsimavoq kalsit, kalsittaasumik suunera. Taamatut ipput assigiinngitsut eqqartorneqarsimasut tassani takusinnaasagut. Taakkulu maannakkut tulliullugit isiginnaartilaariartigit uani allagaasimasut najoqqutaralugit isiginnaartillugit. Tassa Geologisk Museumimi Danmarkimi siorna assilisagut najoqqutaralugit. Atuakkami uani apatit ima nassuiarneqarpoq. Atia apatit, kemiimi ilisarnaataa calciumfosfat fluorchlorhydrat. Manngissusaa 5, oqimaassusaa 3,15 til 3,20 gram per kvadratcentimeter. Ilisarnaatai allat qalipaatigisartagai arlaqaqaat soorlu sungaartoq, qorsuk, kajortoq ilaatigullu aappaluttoq tungujortorluunniit. Ujaqqani arlalinni annikitsumik akugajuttuuvoq. Pinnersaasiasatut aqippallaaraluarluni salisaasagissaaraangat pinnersaasiarineqartarpoq. Apatitseqarfiit annertuut naggorissaasiornermi atorneqartarput. Albit plagioklasiusoq natrium calcium aluminium silikat. Plagioklasit qaqortumik qasertumillu qalipaateqartarput. Taakkunani assigiinngitsut arfiniliupput, qanoq annertutigisumik calciumimik akoqarnertik naapertorlugu. Plagioklasit ilisarnaatigaat tamarmik marlunnik aalajangersimasunik sammivinnik aserortarfeqaramik ujaqqanilu amerlanerni akuullutik takussaallutik. Biotit qillakiaq qernertoq. Kemiimi ilisarnaataa kalium, mangan, jern, aluminium, silikat, hydrat. Manngissusaa 2,5 til 3, oqimaassusaa 2,8 til 3,2 gram per kubikcentimeter. Ilisarnaatai allat Qernertumik kajortumillu qalipaateqartarpoq muskuititullu pissuseqarluni. Sedimentini innermik anitsisartut ujaraanni ujaqqanilu allanngorsimasuni takussaaneruvoq. Akmit imaluunniit ekerin. Kemiimit ilisarnaataa natrium, calcium, jern, jernsilikat. Manngissusaa 6 til 6,5. Oqimaassusaa 3,55 til 3,60 gram per kubikcentimeter. Ilisarnaatai allat qorsummik kajortumillu qalipaateqartarpoq. Ujaqqani isseernanngitsuni takussaanerusarpoq. Fludspat imaluunniit fluorit. Kemiimit ilisarnaataa calciumfluorid. Manngissusaa 4, oqimaassusaa 3,1 til 3,0 gram per kubikcentimeter. Ilisarnaatai allat assigiinngitsunik qalipaateqartarpoq, amerlanertigulli tunguusamik qalipaateqartarluni. Aatsitassani aqerlussamik, zinkissamik, silvimmillu akulinni siumorneqarujunneruvoq. Nunatsinni ingammik kujataani fluoritseqarfeqarpoq. Orsugiak kryolit. Kemiimit ilisarnaataa natrium aluminiumfluorid. Manngissusaa 2,5. Oqimaassusaa 2,95 til 3,0 gram per kubikcentimeter. Ilisarnaatai allat qaqortuuvoq orsumik simersimasutut isikkoqarluni. Pegmatitsini takuneqarnerusarpoq. Ivittuuni orsugiassiorfiusimasoq nunarsuarmi tusaamaneqarnersaavoq annersaallunilu. Taava maanna naasumut ataatsimut uteqqilaassaagut. Taannaasoq nunatsinni naasuunngikkaluarpoq, kisianni siornatigut inerteqqutaanngikkallarmat ingammik maani utoqqalaanngortut nalunngitsupilussuugaat, tassa Inga. Europami aasaanerani narsaatit tipigillaaraat anoraalaartillugu, tassalu hummelit immiornermut atorneqartartut nivingasutut pissuseqarlutik naasarput. Tassalu maanna panersimallutik ukiakkut Danmarkimi naasimasut tamaanga tikiuppakka. Qanillillugit ima isikkoqarput. Tassa hummelit tamakku nunatsinni maannakkut inerteqqutaapput, tassami immiorneq inerteqqutaammat, taamaattumik politiinit akuersissummik pivunga taanna takutinnialerakkit, tassami aamma alutornarmata siornatigut aamma nunatsinnialunneqanngerimmata. Kristian, una oqattaalaariaq, asoortilaariarlugu naassavat. Tipigissup pilu, pilu, pilu. Tamakku ilissi nalunngilisi meeraagallarassi? Uu, meeraagallaratta tamakku naluagut. Utoqqartatta kisimik nalunngilaat. Tassa immiuasanik utortut, immikkut aamma immiorneq ajornartaanngikkallarmat. Kristian, maanna kisianni tassa hummelit pillugit oqaloqatigiittussaanngilagut. Eqqartorniarparput ukiarmi takusimasat sunaana? Tassa tateqarniarlunga ullaakkut aallarlunga arfineq-marlunngoriartortoq Ikaarissani issorisusioraani uumasorsuaq isiginnaagaara tupinnarnermik. Tassa tateqarniarlunga aallaraluarpoq kisianni uumasorsuarsiorinnariarlunga angerlapallannikuuvunga. Ersiginerma aamma. Sunaaffa naluara. Isumaqarlunga angallat ajuttuarneq annertungaarmat tassa 3 meter sinnerlugu portussuseqariarluni aamma 3 meterinngajammi immaqa amissuseqarami. Taamaattumik ornipallariarlugu atorsaasorsuuvoq. Ornipallariarlugu siullermik kaajallallugu misissoraluarpara uumasorsuusoraluguluunniit aamma inuusukkallaratta takusaratsigu uumasorsuit nulluartut. Kisianni pallimaqqajaqqaginnginnamiuk taanna. Qalipaataa aamma immikkut kajajuttuugami. Immaqa soorlu makkua uagut nalunngilat immaqa illit inalugalissuit tamakku immaqa naqqani uumasoorsuit ningittakkanik pisarisartakkagut. Tassa taamaattumik qalipaateqarami aammalu imaattorluni, eqipasulilluni. Aamma tassa niaqoqarnerani niaquusoralugu isigiuartoraluarpoq paasisinnaanngippara niaquunersoq. Iseqarnersoq imaluunniit kisianni aniganersaqarpoq. Aamma kisianni tissukanngilaq. Tissukanngeqqutaasut ilagaat una tupigilerakku aalariasanlu sarfa ulimukartorujussuugami. Oqquatungaa sarfa qilaliugasoq. Taamaattumik tamanna aalisarfiusaratsigu tupinnarnermi imaakkami taama ititigisoq tamanna naqqanut tunngasimassaaq pinngitsoorani. Kakka tupinnarsimassusia. Qanoq ersiumminngilatilluunniit ornikkakku? Ersiumminngilanga aamma sunaaffa paaserusunnermut uanga. Taamaattumik siullermik kaajallakkakku nalornisuuleriarama Eqqaat qinertuaraluarput, qinerlugu angallatannguaq kujatinniit takoriarakku, Pikiullu kujataatigut avammukartoq, angumaarniassallugu aallaraluarpunga inortuarakku. Aappassaani kaajallakkakka aatsaat ersigilerpara. Aatsaat uanga Qulartanik atortorinnginnakku. Aappassaani kaajallalerlugu takuleriallariga silissiartornani aammalu amiliartornani taama tasamungaannarsuaq. Ersinngilaq ilarsua. Tassa aamma qaava imaattuunnginnami, manissuunnginnami, eqipasullu torsuugami, aammalu avaleraasaqarnerani takussaasoqanngilaq. Ila isigigaluaqaaq 10 meter missaani ungasatsigalugu marloriarlugu kaajallattaaq. Kisimiinngitsuugaluaruma, allamik aappaqartuugaluaruma marluullugu misissussagaluarpara. Assiliiveqarnani ajornaqaaq assilisassagaluaq. Tassa tamakku uungasorsuarni assigiinngitsunik isiginninniartut takunninniartartut immaqa ilaanni takusaqartarsimasinnaapput eqqumiitsunik ilumoortunik, soorlu assuutiginerlugu uagut taamaattungajaat oqaluttuarneratut Kristian, assingusumik takusaqarnikuuvugut meeraanitta nalaani Danmarkip tungaanut ingerlaarluta. Tassa sunaaffa aalisagarujussuaq klumpfiskinik taaguuteqartoq avannaanut ungasissumut, tassa avannarpasissumut nillertumut imaanut pigaangamik kigaallattarput, imaappoq sukkasuumik aalariarsinnaajunnaartarlutik, taamaattumik puttasarput ilaanni sarfarsiataartorsuullutik angisuupilussuullutik. Klumpfiskit tamakku tassa oqaluttuarneranut eqqaanartuupput. Kisianni soorunami Kristian naluarput sunarsuusimagaluarnersoq. Kingorna takuneqaqqinngila? Soorlu qaqqaliap tungaanut tassa sajuttupilussuanngorama aatsaat ersilerlugu qaqqaliamut qimaagama. Tamatuma qaqqaliamiilerlungalu isigigaluarpara aamma tarrereersimasoq. Kisianni tassa taasaqarniarniaraluarpunga alla piunnaarakku atera. Taamaattumik angerlaannarpunga pikiulleqqaatigoorlunga. Uggornaqaaq assiliiveqannginnama. Aamma uanga siunikkulli aamma tamaani takusoqarsimavoq. Tassa immaqa taanna. Aamma allami takusoqartarsimavoq. Ima uagut takusat napasuunngitsut. Uanga takusarsuara taanna napagami. Napasutut oqaatigisinnaavara suunaassa immaqa qullugiannguarluunniit imaluunniit sunannguusimasaneq. Kanajorannguarluunniit immaqa allasoortoq imaluunniit. Taava maanna Tunumut ingerlassaagut, aasaq Tunumi assigineqarsimasut isiginnaassagatsigu. Assiliisoq tassaavoq Hans Worting, qallunaaq, tassa aasaq angalasimasoq. Maannakkut isiginnaakkagut assilisaat Kangerlussuarmi. Kangerlussuaq taanna Illoqqortoormiut Tasiilallu akornanniippoq, tassa taanna kuultimik nassaarfiusoq. Ilaqutariit sisamat ukiisimapput, ukiullu ingerlanerani ataatsimilluunniit avataaniit attaveqarfigineqarsimanatik. Maanna pisaatik aammi atortut assigiinngitsut oqqunnialerpaat nunaqarfimminnut kujammut. Aajuku pisaaminnik nillataartitsiveqarsimapput apussinermi, tassa taakku takusinnaasagut. Tassaniinnerminni ukiuunerani pisarisimasaat tassaapput qilalukkat qernertat, puisit aammalu nannut. Illorisimasaat taama isikkoqarsimapput. Angalanermi tassani aamma ilaasimavoq Qunerseeq Rosing assiliortorluni. Tassalu angerlaassassat ilaatigut tassaapput aamma qimmit, qimmiaqqallu. Maanna umiarsuaraq Anders Olsen tikissimavoq. Nassatassaat tamaasa kujammukaakkiartorlugit, soorlu makku qilalukkat tuugaavi paneqinammata imaaniitinneqartut. Ukiisimagamik, ukiut naavillugu tassani najugaqarsimagamik, soorunami tusagaqarsimanngillat ilaquttaminnit, tassalu pissanganartuuvoq aamma tikitassaminnik qanoq pisoqarsimanissaa tusarfigisallugu. Tamassi ukiuunerani pisareersimasaasi sinneri. Qularnanngitsumik qilalukkat qimerlukui allallu. Ukiut ingerlanerani Annertunerusumik ajutoortoqarsimanngilaq. Tamannalu soorunami qujassutissaasoq inunnut tamanut. Taamaallaat nukappiaqqap tallini napisimavaa. Tassalugooq kujammut ingerlaleramik. Tassani ilaasoq arlaata arnap. Tassagooq motorilerisup nuliata aammalumi Qunersiarussinngip mimerlugu. Tassa talia qilersorlugu, qeqertaqqusersorlugu pisimavaat Ammassalimmut pigunik nakorsiarnissaata tungaanut. Maani takulaariartigu isikkivik. Tassa Kangerlussuup qaqqai nunaqarfialu. Maani tassa kujammut aallalerput. Lastiani takusinnaavagut suut nassatarisaat assigiinngitsut. Pujortuleeqqat saniatigut aamma qaannat, qamutit kiisalu ukiut ingerlaneranni pisarineqarsimasut orsut, qilalukkat, puisit aamma maani amii. Kujammut ingerlaarnerminni aqqusaagaat tassa taama isikkoqarpoq. Tunuk qaqqai ilisarnarlutik. Kitaat qaqqai amerlanermik assernermitsut. Tamassa eqqalerput. Tamatumuuna sunniarpaat maani nuannaartut tikilertut. Kisianni soorunami pissangassapput. Tikitassaminnik aquttatik qanoq innersoq paasissussaagamik. Tikitaat tassa Kuummiut. Umiartortut eqqartorneqarput pikkorissutut, tassa tassani Anders Olsenimi sulisuusut immikkoortitsilluarsinnaasimapput, pisatta sorliit Kuummiuni niuneqassasut kikkut qimmii aamma qaqinneqassanersut nunarmiuutinneqassanersut. Kangerlussuarmiit Kuummiut tungaanut ullut unnuallu marluk ingerlaarsimapput. Qilalukkat qernertat puisillu. Taama ingerlaarnermi inuit amerlasoorsuusimapput tamannalu pissutigalugu taartigiaallutik sinittartariaqarsimallutik. Inuit ilaat nallaraangata ilaat nikuittariaqartarlutik. Naammagittassusii ilaasuusut eqqartorpaat. Maanna Kuummiut qimallugit kujammut aallalerpugut. Tassa Tasiilap tungaanut. Tikilernermi aamma pisarnartut eqqartoqalerpoq. Taava maani naggataata tungaatigut erinarsoqatigiinneq tusarnaassaagut. Nalugaluarpara tikinnerat pillugu taamatut erinarsornersut. Filmiliortulli Hans Wortingip alutoralugit aamma taakku assilisimavai, taakkuunnagga altaarutigalugu erinarsortut tusarnaassavagut. Arlaleriarluta aalisakkat eqqartortarpagut. Aalisakkat qaqutigoortut aamma avataasiortut inuit pisarigaangamikkit tupigisartagaat ilaannikkullu uatsinni nassiuttarlugit. Ilaannikkut akissussaqartittarpagut, ilaannikkut kisianni aamma akissussaqartittanngilagut tassa attuakkat amigaatigigatsigit. Ilaatigummi iluaqutigisaraluarparput Danmarkimi nassitsilluta akissutissanik pissarsaratta. Kisianni maannakkut atuagaq saqqummerpoq, taanna iluaqutigalugu arlalinnik maanna ilanngussaqassaagut. Tassa atuagaq una maanna saqqummersimasaq ateqarpoq Aalisakkat Kalaallit Nunaata imartaanni. Kalaallit Nunaata imartaanni. Taanna atuagaq aatsaat saqqummeqqammersoq tupinnaannavissunik assiliartaqarpoq, tassalu ingammik qaqutigoortorsuit tassani eqqartorneqarlutik. Maanna siullermik isiginnaaqqaalaartigu ukiarmi aallakaatitsinnitsinni iluamik nassuiarsinnaasimagisarput maanna isiginnaartitsigalugu oqaatigissagatsigu suunersoq. Taanna aalisagaq qillarissoq takisoorsuaq ilisarisinnaasimanngilorput paasisinnaasimanngilarput taamanikkut misissoratsigu suunersoq. Uanili allassimavoq ima: Dolktandfisk, Anopterus pharao. 1 meteritut takitigilersinnaavoq. Ilisarinaqutigaa niaqukkaarujussuugami siggui allerualu takeqalutik. Pissiguteqarpoq sulissugutaatut allertut angitigingajattumik. Qatigaani sulussuuteqanngilaq. Tamani angalaaginnartuuvoq aalisagaqatiminik nerisaqartuulluni. Immatta kuissortaani Tunumi kitaanilu ataasiakkaaginnaat naammattoorneqartarsimapput. Imavissuarnili tamani amerlaqaat. Una aqajorummiusimasoq paatsiveerutivikkaluarparput, niaquali maluttaralugu maannakkut paasisinnaanngorparput tassaasoq Krøyers prikfisk, Notoscopelus krøyeri. 17 centimeter tikillugu angitigilersinnaavoq. Ilaminit isikinneroqaaq kakkiviaalu siuarsimaneroqaluni. Qatigaani sulussugutaata tunngarnga ataaniittumit tanneruvoq. Timaattaartuuvoq tamatigut tamaana qaamanerusunik tattaqarluni. Kujataata imartaanut takkuttarpoq. Una maani isiginnaaligarput aamma tassa iisakuusimavoq tamannalu pissutigalugu timaata qaavaniittut tamarmik takussaajunnaarsimapput aammalumi sulussugutai tamatigut tamaana taamallaat sinneqartiterlutik. Taamaattumik taamanikkut takoqqaaratsigu aalajangerneq sapersimavarput, maannakkulli atuagaq una atorlugu nassuiarsinnaanngorparput. Tassa langhalet snæppeål, Nemichthys scolopaceus. 135 centimeter takitigilertarpoq. Ilisarnaatigaa qarna angeqisoq ikkii ulingaasarlutik kingumut orlingasunik kigutilik. Saneraatit titarneri pingasuupput. 2000 meter ammut tikillugu ikerinnarsiortuuvoq. Imavissuit tamaasa Tunullu kuisissua avataa uumaffigai. Sullerngit pakkalussat assigiinngitsut nunatsinni uumasuunngikkaluartut tikittartut imaluunniit tikiunneqartartut ingasaavipput nunatsinni ukiuni makkunani, tassa suut naatitat assigiinngitsut tikiunneqartartut amerlatsikkiartuaartillugit aamma taamaattussaagami. Sulili kisianni ulorianalaartunik soorlu immaqa pulateriaarsunnik nassaartoqarsimagunanngilaq naasut nassiussat akornanni. Kisianni inunnik soqutiginnittunik taamaattunik nassaarsimasunik tusarfeqartarpugut qanittukkullu aamma assigiinngitsunik tusagaqaratta maani taakku sammilaassagut. Taamaattut sullerngit amerlasoorpilussuupput. Nunatsinni aamma taamaattut angisuut aammalu mikisuaqqat amerlaqaat. Europami suli ingasanneruvoq, taamaattumik uku niuertarfiit arlaanniit pissarsiarisimasakka qularnanngitsumik tappavanngaanneersuupput, tassa aappaa mikinerugami allanit maani nunatsinni assingusinnaasunit aammali kisianni mikinerusunit angineruallaarluni. Tamakkuli ilisarnaatigaat qalipaatik qasertut kajortut qernertullu. Suluisa qaavini titartarnerit misissorutsigit tassa naviasaarutaat, soorlu aana allaanngivippoq marlunnik isilik qernertunik, taavalu timaata qaava soorlu tassa sigguit. Una taaguuteqarpoq latinerisut Cassida viridis, Europami uumasuulluni. Angutiviaavoq, tassa qalipaataa najoqqutaralugit. Qorsumik qalipaateqarpoq, kisiannili tassa sului qorsuugamik, timaa qernertuugaluarpoq, tingilerpat takusinnaajumaarparsi. Taanna uumasut anaani angalaartarpoq bulldozeriatut ililluni ingerlaarsinnaasarluni, tassa niaqquni qaleruaasami saavatungaaniittup ataanut pisissinnaasaramiuk, taavalu taamaalilluni ajattaalluni inissaminik sanalluni. Malugaasiuk anarfigigaanga. Maannalu takussavarput suluisa atai ilumut qernertuusut, tassa imaappoq timaa qernertuusoq. Taanna KNI-mi pisiniarfimmit pissarsiararput. Suli sullernit eqqartortillugit maanna una aallaqqaatigereertigu, tassa allapalaakkat takusinnaavasi aajuku. Qalip taassuma allapalaariffigineqarsimasup killingi putoortulianik killeqarput. Taakku tassa border taama taaneqartarput qallunaatut. Kisianni tyskisut taaguuteqarput flor, tuluttullu taaguuteqarlutik lace. Maanna tulliullugu eqqartugassarput sullineq. Tuluttut taaguuteqarpoq lacewing. Putoortunik, putoortulianik sululik. Tyskisut aamma ateqarluni Florflügel, putoortulianik, imaluunniit putoortulianik assingusunik sululik. Taanna taama atserneqarsimavoq asuinnaanngitsumik, ata takussavarsi qanoq pinnertigisoq. Taanna ateqarpoq Chrysopa carnea, 8 millimeter missaanik angissuseqarluni. Sului tannerupput 2,7 centimeter, 3 centimeter akornanni takissuseqarlutik. Sului sisamaapput, tassa illugiit marluk. Qorsungajammik timeqarpoq. Aammali suluisa akorni ersitsut taakku qorsungajaapput, naak uani assilissami immaqa qaqungajatut isikkoqaraluarlutik. Marlunnik maluginiuteqarpoq takisuunik. Bladlusinik nerisaqartuuvoq, tassa piluttat kumaanit taaneqartartunik nerisaqartuulluni. Takulaariarsigit sului putoortuunngillat, tassamiuna suluisa qaavi akimut ersitsumik qallerneqarsimasut. Maannali imatut inissikkatsigu takuat soorlu tassa putoortulik. Taanna Qeqertarsuarmi allakkerisarfimmi sulisunit maannassiunneqarpoq. Qanittukkut nuannarinnittoq tutsiuppoq. Taassuma allagai imaapput: Avatangiisigut, aaqqissuussaq Niels Henrik Lynge. Aallakaatitaq 8. november nuannarilerlugu, tassami inissiat qanoq qalipaateqartarneri qanorlu isummertarnerit soorunami assigiinngillat. Unalu titartagaq qalipaatilik tulluartissimavara ilinnut takutissallugu, tassami nassuiaatitaqarmat. Sanaartukkat Qatsissumiipput qilaap nalaaniittuarlutik. Nuup akiata unnulernerani qalipaatigisartagaanik issuaasuupput. Tungujortoq aappalualaartoq, aappalaartorlu tungujuartoq. Qalipaatit sakkortuujunngitsut inissianik oqinnerusutut isikkoqalersitsipput, qalipaatinillu allanngorartunik malinnaallualersillugit. Taamaalillutik illut qaqqajummut qaavini unnulernerani taartuinnarsuartut isikkoqartassanngillat. Taama allapput Nuuk Tegnestuermiut. Taava maanna timmiaqqanut nuussaagut. timmiaqqat ulluliortarput inuit najugaqarfigisaat qimallugit eqqissimanarnerusunik ingerlallutik. Kisianni aasaq manna tusaamanartut arlaqaqaat timmiaqqanngooq illoqarfinni tamanna tamaani manniliortalersimasut, ilaatigut allaat illunut qanittuarakisiullutik, ilaatigut allaat illuni. Taakku takuffigilaassavagut maanna. Una isiginnaagassarput siulleq Qeqertarsuarmi Niels Peter Mølgaardip assilisaraa. Malugilaarsiuk cykkeli. Sunaaffa orpimmiutannguaq pedaliskillinganni ulluliorsimasoq. Tassalu taama eqqaani qimini piliortigigaluartut sumillusooruna. Kisianni cykkelimik piginnittup qularnanngitsumik cykkeli atussallugu assut eqqarsarnartoqartissavaa. Taava maanna Paamiunut ingerlariarta aasaq Paamiut 250-inngorlugit ullorsiornerisa nalaani taqqavani illut arlaanni aamma ulluliortoqarsimavoq. Tamatumuuna ilimananngikkaluaq Kussak takussavarsi ulluliani inississimavai teqeqqut killinganut. Soorlu ila anorimut ulorianartorsiussagaluartoq. Mannii qiviaannarlugit tungujuartut ilisarnaqaat, tassa Kussaap mannii. Taava maanna Narsamut. Narsap avannaatungaani tasikasik maanna tikipparput. Eqqaani biilit angallattuarput aammalumi inuit aqqutaat qulaatungaani ingerlalluni. Aanali takusinnaavarsi qeerlutooq piaraalu uninngalluaqqissaarput, piaraanut allaat nikissinnaanngillat. Kisiannili aallaramik tamani tamaani piaraat takkussuutilerput. Qassiunersut naatsorsorneq ajornaqaaq. Avalappatali aatsaat kisissinnaanngussavagut. Takuat maannakkut avalaannaqaat. Tassalu kisillugit paasilerparput piaqqat quliusut. Qeerlutit tamakku timmissanut allanut naleqqiullutik utoqqalingaatsiartarput, tassa agguaqatigiissillugu 15-it missaannik ukioqalersaramik. Ikkattuni tatsini neriniarneq nuannarisaraat. Tassa tatsit ima ikkatsigisut niaqqutik imaannersutsillugit angusinnaassutik naqqani neriniartaramikkit taamaattunik najugaqarnissaq kissaatiginerullugu. Maannakkunaasiit juullilermat Danmarkikkunni ilami nunani allani tamani qeerlutuut nerineqartupilussuanngorput. Qujanaqaarli kalaallit maani aamma tamakku nujuitsut uku eqqarlii nerissallugit mamarigaluaqalugit, taamaattoq makku nunatsinni uumasuusut qaqutiguinnaq juullimi nerisaraat nalunngilarput. Aammami nujuartuugamik pisariuminaatsuullutik, kisianni nujuitsunngortikkuminartuupput. Taavalu juullisiorluarisi.